สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่งานเว็บบินาร์นะครับของบริษัท SiS Distribution วันนี้นะครับผมวันนี้มีความเป็นต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เว็บบินาร์วันนี้ผมขอแนะนำตัวนิดนึงครับผมวงศ์วิวัฒน์ศิริทัศนกุลนะครับเป็น Assistant General Manager นะครับดูแลในส่วนผลิตภัณฑ์ของ Cyber Security นะครับในส่วนของ Value Commercial นะครับผมวันนี้ต้องบอกว่าเรามีงานวันนี้เนี่ยเพื่อเราจะเข้ามาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เรานำเข้ามานะครับแล้วก็เราเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นดิสติบิวเตอร์นะครับก็คือสินค้าที่ชื่อว่า Tufin นะครับหลายท่านอาจจะรู้จักแล้วนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของเทคโนโลยีของ Tufin นะครับว่าจะช่วยให้องค์กรของลูกค้าของเราเนี่ยได้เพราะว่าต้องบอกว่าทุกวันนี้ครับในโลกของธุรกิจ Enterprise เนี่ยครับระบบเน็ตเวิร์กมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นของ Firewall นะครับ Router Switch นะครับถ้าจำนวนมากขึ้นพวกนี้เนี่ยแล้วเป็นแบรนด์เดียวการ management อาจจะง่ายนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยในองค์กรของลูกค้าบางทีก็ซื้อนะครับจัดซื้อ 2-3 แบรนด์นะครับเป็นมัลติแบรนด์นะครับเพราะฉะนั้นการ manage ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คอนเซิร์นนะครับผมเองมีโอกาสได้มีการคุยกับลูกค้าบางส่วนเนี่ยเขาก็มีปัญหาด้านนี้ในการ manage multi brand นะครับอีกบางองค์กรเนี่ยก็มีเรื่องของการนำเอา private cloud เข้ามานะครับซึ่งก็มีหลายเทคโนโลยีที่ทำให้มีความซับซ้อนมากขึ้นอย่างเช่นทำเรื่องของ micro segment นะครับมี VMware NSX ต่างๆนะครับบางองค์กรเป็น hybrid นะครับทั้ง Public Cloud และ Private Cloud นะครับจะทำยังไงให้ความซับซ้อนเหล่านี้เนี่ยลดลงไปโดยเฉพาะการที่กำหนด policy นะครับหรือการ manage หรือการจัดการเรื่องของ policy ต่างๆนะครับเพราะว่าถ้ามีความซับซ้อนมากนะครับและไม่สามารถ manage ได้เนี่ยมันก็จะทำให้ไปเกิดช่องโหว่ให้ attacker สามารถที่จะเข้ามาโจมตีในองค์กรนั้นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเราก็มีความยินดีนะครับที่Tufin เองนะครับต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่มีลูกค้ามากกว่า 2,000 รายนะครับได้รับการรองรับจากทั่วโลกนะครับเพราะนั้นวันนี้เรามานั่งฟังกันโดยมีวิทยากรจากทั้งในส่วนของที่เป็นเวนเดอร์นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะบอกเอเจนดานะครับแล้วก็ขั้นตอนคร่าวๆในงานในวันนี้นะครับก็ในส่วนของ Product Update ในวันนี้นะครับก็คร่าวๆเดี๋ยวผมจะมีอัปเดตนิดนึงนะครับเรื่องของในส่วนของ SiS เราณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ทางเวนเดอร์นะครับทางจะมีมิสเตอร์แฮร์ริสนะครับที่เป็น Regional Sales Manager นะครับดูแลในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับก็จะมาพูดในเรื่องของ Introduction และ Overview นะครับแล้วก็ทางคุณเฮนรี่นะครับก็จะเป็นSales Engineer Director นะครับจะมาทำเดโมให้เราดูบางส่วนนะครับถึงเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันของตัวTufin นะครับแล้วก็เราอาจจะมีเรื่องของ Wrap Up นะครับโดยคุณต่อพงศ์นะครับเป็น Business Development Manager นะครับของทางเราช่วยในการที่จะมา Wrap Up ให้ท่านฟังนะครับทีนี้ข้อสำคัญก็คือถ้าท่านนะครับอยู่กับเรานะครับจนจบนะครับสัมมนานะครับเราจะมี Lucky Draw นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าไปขายสินค้าที่เป็น Cyber Security เราก็ต้องมีLucky Draw ที่เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับช่วยเขาเรียกว่าอะไรสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองของเราด้วยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่ากล่องยับยั้งเชื้อโรคนะครับมูลค่า 4,590 บาทนะครับเป็นของขวัญเป็นของรางวัลนะครับในวันนี้นะครับจะเป็นของผลิตภัณฑ์ของฟิลิปนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนทิ้งหนึ่งที่เราเป็นดิสติบิวเตอร์ให้นะครับก็จะมี3รางวัลนะครับอยู่กับเราจนถึงท้ายที่สุดของงานสัมมนาในวันนี้นะครับแล้วก็คร่าวๆนะครับในส่วนของ SiS นะครับหลายคนคงรู้จักอยู่แล้ว SiS นะครับต้องบอกว่าเป็นทั้งในส่วนที่เป็นเราเป็น listed of company นะครับเป็นตลาดหลักทรัพย์เป็นมหาชนนะครับแล้วก็เรามีเครือข่ายที่ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ 7,000 กว่า reseller นะครับแล้วก็ในส่วนของ
SiS เองเนี่ย Product เราไม่ใช่แค่เรื่องของ Infra นะครับเรามีทั้ง Network Security ต่างๆนะครับแล้วในส่วนของเราเป็นบริษัทที่เป็นเรียกว่า Certified นะครับมีทั้ง ISO ต่างๆนะครับแล้วก็ผู้บริหารของเราก็ได้รับการยอมรับนะครับล่าสุดนี้ก็Forbes นะครับนิตยสารก็มีการสัมภาษณ์คุณสมชัยนะครับผู้บริหารของเรานะครับในการที่เรื่องของ Vision ต่างๆนะครับและ Sustainable เนี่ยคือ Product Solution ต่างๆนะครับของเรานอกจาก Cyber Security แล้วนะครับเราก็จะมีเรื่องของ Cloud นะครับเรา provide SiS Cloud Service ให้กับทาง Partner ในการที่จะเติมในส่วนของถ้า need ในเรื่องของ security ต่างในเรื่องของการที่เข้าไปทำโซลูชันต่างๆนะครับให้กับลูกค้าล่าสุดนี้เราก็ได้รับการแต่งตั้งจาก AWS ให้เป็นdistributor ในเรื่องของ Cloud ด้วยนะครับแล้วก็มี Product ใหม่ๆอย่างเช่น Energy and IoT ที่เราพยายามจะเอาเข้ามา New Market เพื่อให้มองว่าองค์กรของเราสามารถที่จะยั่งยืนไปได้นะครับในส่วนของภาพของvalue commercial นะครับนอกจาก infrastructure backup solution ที่เรามีแล้วนะครับเราก็มีเรื่องของ network cyber security นะครับที่เราต้องบอกว่า cyber security ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็น security ในเรื่องของการที่มี advanced solution มากขึ้นนะครับถ้าจะได้เห็นนะครับก็ในเร็วๆ Tufin ตัวก็เป็น product หนึ่งที่ทำเรื่องของ policy management นะครับแล้วก็เราก็มี product ที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ privilege access management นะครับก็คือพวก Tycotic นะครับ Centrify นะครับมี endpoint solution นะครับมีเรื่องของ network traffic analysis นะครับตัว dark test ที่เป็นเรื่องของ AI solution นะครับก็ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในเร็วๆนี้นะครับเราน่าจะมี Product อีกหลายตัวที่เข้ามาในส่วนของที่เติมในส่วนของเรียกว่าพอร์ตของเรื่องของ Cyber Security กับเรานะครับก็ยังไงก็น่าจะมีซีรีส์ถัดๆไปนะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับแล้วก็ต่อไปผมค่อนข้างเร็วนิดนึงเพราะว่าเนื้อหาจะค่อนข้างจะแน่นพอสมควรนะครับผมต้องเรียนเชิญทางพาร์ทเนอร์ของเรานะครับมิสเตอร์แฮร์ริสนะครับมิสเตอร์แฮร์ริสจะจอยของเราในเรื่องของ introduction ของ Tufin นะครับแล้วก็ overview ของ product ของเขาครับHarris Thank you. Let me just quickly share my screen. Okay. Can you guys see my screen? Is my screen on? Yes. Okay. Yes, we can see it. All right. Perfect. All right. So good morning, everyone. My name is Harry Zain. I am the regional sales manager for Tufin that covers ASEAN and also specifically Thailand. Right. Today is going to be I'm going to do an introduction of what Tufin is and who we are. Right, the question is, who is Tufin? We are a security policy company. What we actually do primarily is we focus on what can talk to what and who can talk to who. This is our branding in terms of how we manage firewall policy and whatnot. So in terms of our customers, we have over 2,000 plus global customers around the world. Over half of the Fortune 50 is our customers. We have protected patents 14 and continuously adding more. Employees worldwide 500 and it still continue to grow. We were listed on the New York Stock Exchange in April 2019. Okay, in terms of customers worldwide, we break it down into verticals. For example, in finance, we have big names like MasterCard, BNP Paribas, Visa. In communications, AT&T, Verizon in the US, Swisscom. In terms of manufacturing, we can see big names like Siemens, BMW, Airbus, GE, Mercedes-Benz, 3M. In terms of energy, we have E.ON, Direct Energy, and Exxon. Like pharma and healthcare, Pfizer, really recent big names, Abbott, and then Merck. And in terms of retail, we have people like Carrefour, Target, Apple, Tiffany & Co. These are a few, the list is exhaustive. We have more, but these are the ones that are publicly listed.
Okay, in terms of Tufin customers in breakdown, in essence, most of the top 10 insurance company, for example, are our customers. 4 of the 5 pharmaceutical companies, part of Fortune 1000, is our customers. Leading automotive manufacturers, like I showed earlier on, Mercedes, Audis, and whatnot, are part of our customers. And lastly, very importantly, our global banks. 19 of our 20 global banks. These are based on ranking by S&P. So the list will subject to change frequently. So what are we facing right now, 2021, and we're coming to the year 2022? On top of COVID and prior to COVID, we have seen a change in terms of how customer is moving. Sorry. So, okay. I thought I heard something. So we can observe that customers are moving towards cloud prior to COVID, and with the arrival of COVID, the need for adopting cloud and IoT has been escalated. To adopt with working from home and whatnot. What is the impact of going to the cloud is as you can see, it results in a very complex network whereby you have on-premises and then you have cloud-based premises where your network are now fragmented, is separated, yet you have to manage all this. What happens from here is your attack surface just got bigger. It spread, it is now wider, all right? Typically, when you move to a different platform, for example, from on-premises and then you add on to the cloud and expand, you first thing generally is you get a firewall. You add on firewalls, but as you add on these additional firewalls, the management and the policy management of this firewall is in question, because due to the speed with COVID pushing things moving forward faster, you add on, but you are not able to manage it. So this is where Tufin would like to address this situation. So what's happening right now is most of customers that or before becoming our customers, what I see is they are doing it manually. All right. You see, due to this manual deployment or manual management of firewalls, you can see frequency of cyber attacks, and you have to adapt to the evolving regulation and compliance by governments. It keeps changing. Your DevOps are creating applications to meet the market demand, and you are trying to keep up. And then obviously complexity of managing hybrid IT, whereby cloud and SDN, software-defined networks and whatnot. So this is where Tufin wants to come in and pave the way for our customers. We want to do it based on policy-centric security, right, where you set your security based on the policies that you set on your firewalls and whatnot. You want to automate your network changes. You do not want to be manually using Excel and whatnot. Your firewall admin have to go through one by one and make changes according to what changed in your environment. You want to, it's up to you to fully automate it or do it, partially, depending on your workflows and whatnot. Tufin is here to support that goal by your environment. We are data driven to make your decision based on data that is available on your firewalls. And lastly, we are open and accessible framework, meaning to say that we integrate with a fair bit of other solutions out there. Okay, there's this saying, right? Okay, for example, now we want to be secure and we want to be business agile. In general, you do not get both. Either you are secure, you're not agile, meaning you're slow. If you're agile and fast, you're not secure. So what we want to achieve with Tufin is to go in between, or rather try to close this gap, whereby you have visibility, cleanup, analysis and design, application-driven automation. So you want to try to meet in between business agility and security. As always goes, these two do not go well together, but we are trying to mitigate this and try to hit right in the sweet spot. How do we achieve this? Is using Tufin orchestration soon.
I will go slightly in depth on each solution. So in summary, this is a good overview of what Tufin orchestration suite is. It comprises of a solution called Secure Track, which manages your firewall policies and management. And then you have Secure Change, where you do change automation with workflows and full automation or mixed flow of processes. And then we have this thing called Secure App, whereby for very good application for your DevOps teams, where they develop application rapidly and you want it to be deployed the soonest. This is where Tufin give you visibility and management. And lastly, we have the Secure Cloud that works for public clouds and containers, for example, like Kubernetes and whatnot. Okay, just going, it's not too deep, but it's more of an overview of what Secure Cloud is. Like I mentioned earlier on, Kubernetes cluster, for example, when you deploy new containers and whatnot in your environment, either in public or private cloud, with Tufin Secure Cloud, you can actually populate these containers quickly, and then you can check for connectivity, you can monitor connectivity, you can do access control through Tufin Cloud, Secure Cloud. Right, these provide security policy guardrails, meaning which container can speak to who, and they can connect to what part of the network or even to the internet, and so on and so forth. Okay, Secure Track is one of Tufin's primary solution, right? What it does is it gives you visibility across your IT, hybrid IT, meaning cloud, public and private clouds, or on-premises and whatnot. It's a central one-pane view of your security policies, meaning you can have multiple firewall across your network, and you can have a single pane of glass to view all this through Secure Track. You get real-time compliance and audit readiness, meaning you get to see everything. For example, like the screenshot available here, you can see the list of your firewalls and their connectivity to where and to whom. In the event you have a connectivity issue, it can also act as a troubleshooting tool to quickly troubleshoot connectivity issues. Okay, and lastly, it does real-time detection of access routine and firewall policy violation. Okay, part of our Tufin orchestration suite, we have Secure Change. Right, this is where I mentioned and learned about automation. And you can see on the screen, we have a workflow. For this portion, there is a 6 process workflow. At any point of your process, you can actually fully automate it, or you can run it manually. If you want a human intervention in between, you can actually set the process to be manual and to be reviewed by an engineer or a manager, or you want it fully automated until the last step, that can also be done. All of this is auditable, right? All the change process. Workflow, as I mentioned, is flexible. It has a lot of already wide vendor support in terms of integration with for example, ServiceNow ticketing system, with other firewalls to integrate all these changes. Okay, we have Secure App. So it's used widely for app development in your environment. So DevOps teams, they develop applications, they submit a change request for a network to be open, the ports to be open, the network connectivity. It's a manual process for most customers. With Secure App, you can actually automate this process and make it quicker. Your application connectivity is vital when you have, even if your DevOps teams quickly create an app to meet the market needs, but if the network team is slow in opening all the processes, it will actually be delayed. This is a Tufin partner ecosystem. The list is not exhaustive. There's more, and we continuously day-to-day try to add on more integration with other providers. For example, with our ITSM, we have, as I said, just on ServiceNow, we have VNC Ready, Jira Service Desk, VAs, we have Rapid7, Tenable, Qualys, so on and so forth. Firewalls, these are the brands that we support currently. Palo Alto, the big names, Fortinet, Checkpoint, Juniper, for example, Barracuda. And then in terms of like endpoint integration, CrowdStrike, Tanium, and then you have your SIEM,
SIEM, Splunk, and one of these where we can all integrate with Tufin. Tufin also has this thing called the marketplace. So it's accessible by our customers, whereby they have a ready-made app that can be integrated with your Tufin installation. So for example, you have this like ServiceNow integration app that you can actually, some are free, some are paid, but it's available out there, and then you can just integrate with your Tufin installation. So an example of our application, the vulnerability application, right? For example, this you have a change automation app that you can get from our Tufin marketplace. It actually prevents new access to risky asset. It checks for your source and destination and for vulnerabilities prior to you granting access. So it can be integrated with secure change, where your automation workflow can have these indicators. Okay, the takeaway for Tufin, I've talked a fair bit. The takeaway, if you were to just remember what I mentioned today, is what Tufin does is it implements security changes quickly. Instead of now doing the processes, it could take weeks. We want to lower it down to days. If it's much more efficient, you can do it within a day or even hours, depending on your agility and how your organization works. Tufin would want to give you access to visibility and access and control through your on-premises, cloud-native and hybrid cloud environments by using Tufin. We want to ensure that you are continuously compliant and up to all the security standards out there. All right, and then lastly, the takeaway is we want to enable speed, faster delivery of secure application, right? By your DevOps teams and your network teams, they can work together and integrate faster. A quick summary, why to choose Tufin? We are open and customizable. We are very consistent with all the security policy enforcement across premises. You get end-to-end visibility, a single pane of glass, like I mentioned. Enterprise ready. We have multi-tenancy management, meaning you can have different BUs connecting and using a single software like Tufin and manage different business unit and the assets across the board. And lastly, if I end, Tufin is supported by our in-house professional services. So we have people who are trained and experienced in Tufin to assist you in deploying it, integrating and customizing it, optimizing it, operating it, and also we have courses and training for new customers. All right, that kinds of cover what I presented. I will, if there's any question, you can raise it now or perhaps later. I will hand over to my colleague Henry, who's the SE director for APAC. He'll be showing a quick demo. Henry, up to you. All right, thanks. Just give me a second, let me share my screen. All right, so I'm going to go through a demonstration to show what Harris has mentioned in his earlier slides. All right. Right. So basically, right now I'm actually in the view of the secure track. So in the secure track itself, what it does is that it actually, the secure track solution actually monitors your firewalls in your network environment, looking at the security policies. So this is the dashboard that a user logged in, and they can actually see all the devices that they have in their network environment. So on the left-hand side, you can actually see these are all the different devices that I have in my network environment, and I can actually look at the change information. So let me show what do Tufin do when we monitors the firewall. So in fact, when Tufin monitors the firewall, we actually monitors the firewall configuration changes in real time. All right. So I'm going to come inside here and show you one example. All right. So this is one example of the checkpoint firewall. Right. So on the checkpoint firewall itself, right, I'll be able to look at
all the different revision that we have on the firewall. So this basically allows Tufin to monitor the firewall configuration. I mentioned real time. So we're actually looking at the logs from the firewall. Every time someone make a change on the firewall configuration, Tufin is going to connect to the firewalls to download the new configuration in. And once we have downloaded the configuration, what administrator can do is that it can actually easily perform a comparison in the solution. So I can do like this. I can select any of my two revision to say that, all right, I want to do a compare, right? And now Tufin is going to pull this information from our database and to show the administrator what are the differences in the configuration. So you can actually see here on the screen, all right, those highlighted in green color means that previously we don't have this rule. So now in the current version that I'm looking at, these are the newly added rule onto the firewall, right? In this case, the blue color highlight over here means that the rule has been modified, and we highlight the modified field in yellow. So you can see previously this rule doesn't have a rule name. Now there's a rule name that's been added to the firewall, right? So this is something that is very simple, but it's very useful to help firewall administrator keep track of firewall configuration changes. It's a very common use case that we see in customers' environment, right? When someone change a firewall configuration, after some changes, when there's a problem, nobody know who make that change. So this is where Tufin comes in and actually help administrator or help the security admin to identify which changes is performed by which administrator. You can actually see down here, it gives me, whenever administrator log in and make a change, Tufin will record down which administrator performed that change. Like in this case, I can see that this administrator log in using an account AA, right? Or there's another administrator that log in using the account R to make a change onto the firewall configuration itself, right? So that's the fundamental part. Getting the configuration, compare the configuration, and show it to the administrator what are the changes that's been made. By the way, as administrator, you don't have to come into Tufin to do this comparison manually, right? We can also configure Tufin to automatically send a report out. So this is one example of the report. Right now, you see I click on the generate report button manually, but we can actually configure the Tufin solution to say that, automatically generate this report and show us the configuration changes. So every time a change comes in, Tufin will automatically generate this report. It will tell me, like for example, we see three new rules has been added, one rule has been modified. These are all the object changes that has been seen on the firewall configuration. All right, so that's getting the config. Then after we've got the config, normally a lot of firewall administrators, the next thing that they will be interested in is to do their firewall cleanup. So this is where also Tufin comes in and we look at the rule information. So how do we see that information? We actually created this view here called the rule viewer, right? Rule viewer is like a Google search engine for all your rules. So you can just see down here, it shows me right now I have a total of 1,734 rules in all the devices that I have managed in this current setup here. All right. If I want to view the device, I can click over here. I can see all the different devices. I have my AWS firewall that we look at the security groups, the checkpoint, the Cisco devices. So I can see a breakdown of each of the device. What are the number of rules that's been defined on the firewall itself? But what is also nice over here is that I can use this to search for information. Like for example, I want to check whether the rule has shadow issue or redundant rule. I can come inside here, say that fully shadow is equal to true. You can see it's how easy that we do a search, right? The keyword search over here, when I key in something, Tufin actually prompt and show me all the available filters that I can actually run. So I'm going to say that I want to look at fully shadow equal to true. And then I'll filter it up. And now it shows me we have 20 rules that has shadowing issue. So which are the 20 rules, right? I can see it over here. These are all the 20 rules. Again, if I want to break down, I can see, right? My ASA firewall has 3 rules. My Fortinet firewall has 1 rule that's redundant.
my Juniper SRX has one rule that's redundant, right? So of course, I don't have to go to each of the device. If I want to filter, I can filter them. So let's say, for example, I just want to look at my ASA firewall here. I said, I want to look at the 3 rules, right? So when I click on it, it shows me now. These are the 3 rules that has redundant issue. Okay. So the next thing is that, I want to check details, right? I can actually come inside here, click on the details, right? You can see, give me a summary of where the shadow information, right? It show me how the rule is. And also, if we have like proper documentation, I can actually put in information like who is the owner of the rule, right? And we can actually get them to do certification or decertification of the rule. This is actually useful for firewall admin or the security administrators to do their constant rule review. When they are doing their constant rule review, it actually help them to check to find out who whether the rules, if I want to make any changes, if I want to remove this rule from the firewall, who should I contact in the network environment to do that? All right. And this is where if we use the Tufin solution, it can actually update this information easily. I'm going to show you later how this ticket information, you can see there's a related ticket here. So I can actually show all the ticket information if there's like a secure change ticket that's been submitted, a change ticket that's been submitted in Tufin to help users identify who are the rule owners of the rule, right? But this rule filter here can actually do a lot of things. You can see a lot of information over here. Just now, I'm just showing shadowed rule, right? I can see when the rule was last hit, when the rule was last modified, right? Is there any violation on the rule? So a lot of administrators who want to perform compliance check, right? What we do is that in Tufin, we allow administrators to create this thing called the USP, Unified Security Policy. So what the Unified Security Policy does is that we actually provide templates for customers to use. So you can actually see, I can come inside here, click on Add USP, and down here, there are a few templates that's available for me. Right? I have NERC CIP, I have ISO 27001, I have PCI DSS, right? What happens if I don't have, I can't find a template that I want, right? I can easily build one. I can select a blank USP. So I'm going to show you how to build one unified security policy easily, right? I'm going to say that this is my internal compliance. Okay. So what Tufin will do is that when we define our unified security policies, we need to specify the zone, the network zone, right? There's a zone managers that is being created in the system where we allow administrators to map the network zone information accordingly. So I can say, like, for example, my internal network, right? I put in my subnet and say that this belongs to my internal network zone. I have other networks. So you can see down here, there's my zone. I have different regional network, right? So let's take here, for example, I want to add in my London network. I want to put in my internet network and my California network and a corporate network. All right. So I created 4 zones in the system. So I just need to click on the create button. Tufin now is going to create a matrix for me. All right. So this is what I've just created, my internal compliance. If I come inside here, you'll see it created this matrix for me. So in this matrix here, right now, the default is that from California to corporate, California to internet, California to London, you can see everything is blocked, right? Block all traffic, block all traffic. So as an administrator, I can immediately define what kind of connection I want to allow, what kind of connection I do not want to allow. For example, internal to my California network, internet to my California HQ, to my corporate, to my London network, right? I want to have very, very strict control, right? Because this is from internet coming to my internet network, right? So maybe I will just allow HTTPS only. So I will say that allow, all right, I'm going to come inside here, allow only HTTPS connection. And then I can save it. I'm sorry.
So you can see I've started building my compliance matrix in the system. So you say this one, HTTPS. All right. So maybe from my corporate network to all the other segment, corporate to my California HQ, to my London network, to internet, I want to allow all traffic. All right. So I can come inside here and say that allow all. And then for some other network, like for example, my California HQ to corporate, I want to control. I want to allow most of the traffic, but there are certain traffic that I do not want to allow. For example, I don't want to allow FTP. I don't want to allow HTTP connection, right? In the non-secure port. So I can come inside here. Again, I'll define a customize and say that block only these services. I'll block HTTP service. I'll block FTP service. I'll block telnet service. Right. So this is how users can actually build their compliance matrix. Once they have built this, they save it to the system. From now onwards, every time a configuration change happen onto the on the firewall config, Tufin is going to pull the new configuration and run the compliance check for us. So you can actually see I have actually defined multiple compliance policy. Right. You can see down here there's like a total of 19 compliance policies that has been defined. So what it means is that I can actually specify this compliance policy is going to be enforced on which zone on the firewall, which network interface on the firewall, and this will be applied accordingly to all the firewalls. And then from there, the configuration change, we're going to see the compliance. So let me show you what happened if Tufin identify a compliance. I can come back to the rule viewer view here, right? So let's say, for example, I want to filter and say that violation is as this, right? I don't want to see all the rules that has violation. So I can click on filter and it show me right now. There's a total of 345 rules that has violation. So let's select one of the devices. I'm going to choose one of my Fortinet firewall here, for example. Right. So let's look at this Fortinet firewall. It has a lot of violation. Right. Show me all the 43 rules. And now it actually tells me all these individual violation rules that has violation. And now I can drill in to look at the violation information. So when I drill in here, I come into the violation tab. Right. It's going to show me what are the violations that has been identified. So like for in this case, this rule itself, all right, it actually has this USP called Safra, all right. And down here, we actually say that from Amsterdam external network, right, to any of my unassociated network. So like in this case, on the rule itself, the source IP is 172.16.120.50. This rule is this IP here belongs to my Amsterdam network. And then I have another network is 10.15.15, which is grouped under my unassociated network zone itself. So Tufin actually say that we see that there's a connection from the Amsterdam to the unassociated network zone. And on the rule itself, we see there's this rule, all right? There's this rule that's been defined, DHCP, there's these few rules that's been defined on the firewall. But on my compliance matrix requirement, I say that from Amsterdam to unassociated network, it should block all connection. So this is where Tufin tells you immediately. We see that you have a rule that has this source that belongs to Amsterdam, destination that belongs to this unassociated network, and is allowing all these services. But your compliance matrix is saying that we do not want to allow any traffic from this zone to this zone. So we can immediately check on that. If I have my ticket information, I know this is raised through secure change, right? I can look at the related ticket. I can see who are the business owner of this rule, and I can go back to them and say that, you know, this is a non-compliant rules. We need to fix it, or if we need to, we can create an exception, right? So in our unified security policies over here, you can actually see we allow administrator to create exception so that the rules will not be flagged out as an exception rule, right? So
what is nice with this unified security policies is that it actually help administrators to define their compliance matrix easily, right? You can define based on your environment. You can define based on all your network zone information, right? It doesn't have to tie to the firewall interface, right? Like for example, I have this firewall that's connected to multiple subnet, right? This interface on this firewall that's connected to multiple subnet. I don't have to say that, you know, I want to tie to this specific interface on this firewall. I can create all the individual subnet. I can call them zone A, zone B, zone C. And then after that, I can come into my USP here and define from zone A to my DMZ, for example, or DMZ to my zone A, what kind of traffic I want to allow or I do not want to allow, all right? So I've seen a lot of customers, what they do, they come up with very simple unified security policies, right? When they defining compliance policies requires some work between the team to identify what rules to open, what rules not to open. But many times when we work with customers, we actually found that, you know, a lot of firewall administrator already has a list of what we call non-secure port or a list of ports that they do not want to allow on the firewall, right? So what they can do is they can actually come into Tufin, immediately create a USP and say that, you know, block all these services. And then they'll apply to all their network zone. And now Tufin will check on your existing firewall policies, right? Even your legacy rules, the rules that was created before Tufin, right? We will check on the rules and we actually tell the administrator which are the rules that doesn't comply. And then, you know, they will be able to then see and go react to that rule, right? To decide whether to keep or not to keep the rule. Okay, there's a lot more with the USP. I'm going to show you later how USP is going to come in work with a change automation, right? Where we actually use the Tufin change tool to automate some of the process, right? But before I go into secure change, I want to show one more thing, which is the network map. So every time when we monitor the firewall, there is a network map that is created, right, automatically based on the configuration that we retrieve from the devices that we monitor. So besides collecting the config files, the rules on the firewall, what Tufin does is that we also collect the routing tables, the interface information, the interface subnet information. So if we zoom in here, you can actually see it show us how the devices are interconnected to one another in the network. All right. So if ideally when we build this, we add the firewalls in the Tufin solution. We also want to add in the layer 3 devices. Tufin support the Cisco routers and Juniper's routers. So by adding your layer 3 devices, it will actually help complete this network topology automatically. All right. Of course, if you don't want to monitor your layer 3 devices, you can. There's also an option where users can actually manually create a device. So I can actually say I want to add a generic device just using a single text file. I can put in virtual routes, virtual interface, and put in like a virtual route, create a virtual router in the system. So what is nice with this network topology is that it actually helps the network administrator, the security administrator, to do a quick check, right? I have seen a lot, I always hear customers or the firewall administrators asking, is there a tool that can actually help me check for a rule that was already implemented on the firewall, all right? So this question is pretty obvious. We can see that, the firewall admin team on a daily basis, they may be receiving, change requests coming in to ask them to create new rule on the firewall. And you can imagine the firewall administrator has to go through all the different firewall in the network and design the rule. And then after when they design the rule, they say that, oh, I need to put this rule on firewall A, B, and C. And then when they log into firewall A, they actually see, oh, this rule already exists on the firewall. Or maybe if they didn't check, they put in the rule. After the rule has been added, that rule become a redundant rule on the firewall itself, right? So with Tufin, we can actually help administrators perform this analysis very, very easily. So for example, if a user want to add a new rule, all right, I will just, they submit the request and they say, okay, I want to go from this IP to this IP here.
and they want to add like HTTPS services. All right. So just by filling in this information, I don't need the firewall administrator to go and manually identify which firewall. You can actually see when I click on the Find Path button, Tufin automatically identify this path for me. So it's going to show me this is what we have analyzed, and we see that, right, you're going to start from this subnet, 192.168.1.0 subnet. You're going to pass through this Palo Alto firewall over here, then connecting to this network, to these two ASA firewall, to the routers, to these routers, through the MPLS VPN, you know, all the way, oops, sorry, all the way to the destination over here. So you can imagine, right, if I'm a very junior administrator, I don't know the network very well. Just by using this tool here, it actually helped me identify this information very, very quickly. Right, I can see, you know, which device on the firewall is allowing it. Like for example, you can see down here, this Palo Alto firewall is blocking the connection. The ASA firewall is blocking the connection. Right, this router here, you can see is green in color, is allowing the connection. Right, so it tells me the path and it actually shows me the detail. Let me change the IP address over here. Let me show you what happened if the firewall rule already have that. So let's say I'm going to go from 192.168.1 to this IP. Right, just change the IP address, remain the HTTPS services. Let's click on Find Path again. Sorry, let me refresh the topology. All right, so I'm going to come inside here. I'm going to put it at the same path, 192.168.1.1, 172.16.40.1, HTTPS. Earlier, I put in another IP. It was saying that all the firewalls are blocking except the routers are allowing. Right. This time now, let's look at this request here. So let's zoom in now, and you can just see the results show up slightly differently, right? The Palo Alto firewall here, now you see that the Palo Alto firewall is allowing the connection, right? But my ASA firewall here are still blocking the connection. And as an administrator, I can actually validate the information. I can come in here, right click on this device and say, show me the rule on the firewall that's allowing the connection. So when I click on it here, it shows me, right? On this Palo Alto firewall, rule number 83, on this firewall, it said that 192.168.1.1 to 172.16.40.1, TCP 443 allowed. So I know if a user is trying to create this rule on the firewall, I don't have to create this on this Palo Alto firewall because the Palo Alto firewall already has the rule. I just have to go to my ASA firewall here, and you can see this router. Maybe this router has a ACL. So it said that this router is blocking the connection, right? But if I look at the rest of the devices, everything is green in color. So I know that, you know, I don't have to make a change on all these devices except my two ASA firewall and this router firewall, right? So this actually helps the firewall administrator to quickly identify whether the rule exists on the firewall or not and what they should do. Or you can actually look at the other way, right? Maybe a user is trying to do a connection and they have a problem. So by using this tool, now the firewall administrator don't have to go to the firewall tools to look at the logs. They can actually quickly identify that, oh, this connection is not working because these two firewalls and this router is blocking the connection in the network environment, right? So that's what the topology does in the Tufin solution. It's very helpful. It actually shows the administrators, you know, how the devices are interconnected. What we have seen in many customers' cases is that, you know, they actually use this on a daily basis to help them determine, to check on rules, to help them validate the network path is correct, you know, the devices that they need to make a change is correct, right? So far, Secure Track, I've shown the configuration information. I've shown how we look at the compliance, we look at the topology, how we can actually look at the rule details, right? I want to show you next, which is the secure change solution, right?
and see how secure change is going to make use of all these functions that I've just mentioned in secure track and run it automatically for a user. All right. So let me log into the secure change right now. So secure change is another module that we have. Right. So this secure change, the secure change tools here is like a change ticketing solution. So users can actually make use of the secure change solution to submit change requests, right? To put in what are the rules that they want to add onto the firewall. So what I'm going to do now is that you're going to imagine I'm a normal user, right? The normal users that wanted to add a rule onto the firewall. So I'm going to come into the secure change here and submit my request. So when I click on my request button over here, I click on new request. I will say that, you can see down here, there's different workflow that we can create for the user. I want to show a very simple one. I will say that, just a firewall change request. So I can actually show you what Tufin does with this change workflow here. All right. So I'm going to call this request 1. Right. And I'm going to put in just on the IP, the 100 IP. So I'm going to say 192.168.1.100. I want to go 172.16.40.100. And then the services here. So I can specify what kind of services that I need. I'll say I want TCP 3389. Right. I can put in well-known service name like SSH. Tufin can actually recognize it. I can put in application ID also, right? For Palo Alto Firewall, for example, I want to put in like Facebook, right? So I put that into the change request here. I'm going to submit that into the ticket. So you'll see now the Tufin system tells me that a request has been submitted. A ticket ID has been created for me. So a ticket ID 816 is created. It tells me right now it's in this step called a business approval step. So back end, what the system does is that in the workflow, we actually define which administrator or which person will be the next person that is going to be involved in this process, right? So they will actually receive an email notification to tell them that there's a task waiting for them. And when they click on the link, Tufin will bring them into the task tab. So this is a task tab that tells me that I have a task. So I can see ticket 816, there's task waiting for me. So I'll come inside here, right? By the way, all these steps here are performed by different users in the organization, right? For this demo, what I did was I used my admin account, so I don't have to log in, log out from the system. But you can actually imagine step 1 is a requester. It can be, anyone in the organization. But step 2 will be the manager, right? The manager will then be notified, and then they will have to log in to approve it. So you can imagine right now, just now when I submit was another user. Now I'm logged in as a manager. I look at the request. I'm going to approve it. What is going to be interesting is my next step, step number 3. So on step number 3 over here, you see there's this A button over here, right? So the step number 3 here is actually an automated step. When there's an A over here, means that this step is an automated step. What Tufin now is going to do is that it's going to go to the secure track solution. The secure change solution is going to connect to the secure track solution automatically, right? Based on this change request information here, we are going to look at the topology and try to identify which firewall we need to make a change for this particular change request. Also, at the same time, we're going to go through all the 19 compliance policy and find is there any violation that's been detected or not, all right? So you can see, without any administrator or any human being performing this task, right? I click on the done button. It will go to my step 3 here. So, and step number 3 right now is it identify target and risk, right? The same ticket 816, identify target and risk, assigned to no one, right? Because this is an automated step. So back end,
we are doing the analysis automatically. So we are asking secure track for the information. So let me do a refresh now. Right, you can see it moved to the next step automatically for me. It tells me that right now we are in the risk review and approval step. And now it's assigned to me, right? So maybe I'm the risk administrator now. The risk administrator got notified. They log into the ticket. And if you look at this ticket information now, it's very different from the earlier request, right? So you can see step 3 is an auto step. I'm going to go to step 2. Look at step 2. We only have source, destination, services. Without me doing anything on step 4, the firewall appear automatically in my change request. So Tufin actually tells me that based on what we see, what we analyze, right? For this request, we need to make a change on this Palo Alto firewall, on this 2 ASA firewall, this 2 router, and this checkpoint firewall. So you identify the firewall for me and add it automatically into the change request for me. All right. So this is like what I mentioned, if we are not using secure change, then normally this task is actually performed by the firewall administrator manually. They have to go and manually identify which are the devices, right? The other thing here is you can see the risk button is red, is lit up over here, right? And what it's trying to tell me is that we have identified a compliance issue for this specific rule. So what compliance issue we have identified, I can just click on the risk button. I don't have to go back into secure track to check those details. So I can click over here and now it tells me, right, there's actually multiple violation over here. So I can check one of it. It says for my PCI DSS compliance, right? It said that this source IP belongs to my PCI data network. The destination IP belongs to my PCI web network. And what I did was in my compliance matrix, I say from PCI data to PCI web, only allowed TCP 9043. But now in this rule request, I have the source in PCI data, destination in PCI web, but I'm asking for SSH, TCP 3389, and Facebook connection. So it tells me this is an obvious violation. We should only allow TCP 9043, but now the users is requesting for all this service port over here. So as an administrator, risk administrator, I know immediately, we should not be implementing this rule. So I may want to go back to the requester and ask them, why do you need this rule to be created? Is that an exceptional case? If it is, then we need to create an exception. If not, right, then they will have to update their change request to this allowed port over here, right? So you can also see I have defined a risky services that I do not want to see, right? So down here we say that, another compliance matrix, it's a little bit redundant, but this is just to show how Tufin can actually pick up. So I have another compliance matrix that say that we want to look at risky services, and these are all the risky services that was predefined in the compliance matrix itself. So let's look at what Tufin has identified. You can see down here, it said that TCP 3389 was not in this list, so it was not flagged out, but the violating services is SSH and Facebook. So let's see what is wrong, SSH, right? So I should have one either TCP 22 or SSH defined over here. So you can see, yep, I have defined SSH inside here that say that my SSH is a risky services from my PCI data to my PCI web environment, right? For Facebook, right, we know Facebook is using HTTP and HTTPS connection. So if I look over here, right, you can see TCP, let's see, where is it? Yep. So I have HTTP connection that's defined over here. So Tufin actually flag it out and tells me that that is the violation that we have actually found on those rules. All right. So, this is just one example where we can create multiple compliance matrix and you can see all the compliance matrix is being checked and flagged out so that, administrators know that we shouldn't be allowing this rule. So what the security admin can do now is, I have actually a few options. I can reject the ticket immediately. So when I reject it, the ticket will be closed from the system. The requester will receive a notification to tell them that, this ticket was rejected. Sometimes, right, this example here is very simple. The user has only put in one rule. So it's simple. I can just reject the ticket, right? But
In some environment, sometimes users submit multiple rules. We can actually see what happens if the user submit 10 rules in one single ticket. And maybe out of the 10 rules, 9 rules are fine. Only one rule that has a violation. So instead of rejecting the ticket, what I can do is I can actually click on any of these steps here. Maybe I just click on step 1. Step 1 is a requester step. You can see down here, there's a redo button, right? So I can click on this redo and say that rule 1, only TCP 9043 is allowed. Please update your request. And then this will be sent back to the requester. So the requester will know that, all right, for this rule number 1, because I submitted TCP 3389 SSH, that's why it's not allowed. Okay, so this is one very simple example of the automation that we perform. So you can see the automation help us make use of the topology to try to identify the firewall to make a change, and also automatically help us perform the compliance check instead of getting a firewall administrator to do this task manually, right? What is also interesting is my next step. You can see down here, my next step has another automation step, all right? So I'm not going to reject this ticket, right? Although there's a risk, I'm not going to reject that, assuming that, you know, everything is fine. I'm just going to click on the done button. So when I click on this done button, step number 5 here is the step that we have configured Tufin to do the rule design automatically. So Tufin is going to run that rule design for us. All right, let's come inside here and take a look. You can see right now, this ticket is in progress. So I can actually look at the rule information, but you know, there's nothing I can do right now, right? I can see that these are the rules, these are all the firewall. So let me come back here. Let's wait for the task to finish, and you can see what the Tufin did, what we have did to the rule. So let's refresh this. Right, the design is a little bit longer because you can see just now in the change request we have multiple firewall that was being identified. So it's like getting SecureTrack to pull in the Palo Alto firewalls, the Cisco devices, the checkpoint firewall configuration, and then validate those information, right? So let me refresh that. Hopefully it's done by now. Still running. Let's wait for a while. All right. So while waiting for it, let me show you. Let me tell you what it does. You can see down here there's this designer button. So basically, what Tufin is doing is that it's getting the configuration and run the rule design. All right. After a while, later on when it's completed, it will actually show me the rule design suggestion. Tufin will actually tells me, you know, what we recommend to the users, where we should create that rule to be created on the firewall. So it's going to go through each of these individual devices and tell us what we need to do. All right, so it should be done by now. Let's come back here and do one more refresh. Still running. Sorry, it's a bit slow today. Right. Okay, while waiting for this to finish, I want to talk a little bit on the workflow over here. Right. So what I did was I've just shown one simple workflow, which is to put in a firewall rule change request. Right. The workflow can be created with different kind of requirement. Like for example, sometimes user want to modify a firewall group object. So they shouldn't be creating a new access request workflow. So we can actually create a workflow that for them to say that I want to modify the group object. Right, we also have workflow for rule decommissioning. Rule decommissioning here means that you want to either disable the rule or remove the rule from the firewall. We can actually do that automatically for the firewall administrator. So the firewall admin will raise the request into the system, and then the system will perform the automated step. Right. What is also interesting is you can see this. I have this workflow that actually can be integrated with vulnerability assessment tools. Right. Earlier, what Harris has mentioned in his presentation, we have this vulnerability change automation solution, or we have this vulnerability mitigation application in our marketplace, right? So there's actually 2 different modules of vulnerability tools that we provide for customer.
One is for secure track, one is for secure change. So what it does is that if we have these two modules, right, these are add-on modules. So if you have these two modules, you can actually use, for example, if you're using Rapid7, you're using a Nexus in your environment, right? We can actually get Tufin to pull the scan result, the vulnerability assessment scan result into Tufin, and we're going to correlate those information and show it to the administrator. You know, in secure track itself, we actually show which IP address has a vulnerability issue, and we actually show you which firewall rules are allowing that access to that vulnerable asset, right? And then for secure change itself, what it does is that if you raise a change request, instead of just now when I do the compliance check using the USP, right? If I have the vulnerability tools, Tufin will also pull the vulnerability scan result and show the security administrator the information to see whether the IP submitted has vulnerability issue or not. So this can actually help the security team to better judge or better decide, you know, whether they should allow their rules to be implemented onto the firewall, right? So let's see. Hopefully this is done now. All right. Still not working now. Sorry, I think someone is doing a testing on the server. That's why it's a bit slow. Let me show you one example. Let me show you one example that has the vulnerability information. So let's do this. Let me come inside here. I'm sorry. Let me try to find the workflow that has a vulnerability information so I can show you the. All right, so this is one example over here. So let me come back to this step here. Right. Let's look at the risk analysis result over here for this firewall. So you can see at the bottom part, it shows me the unified security policy scan result. This is from the Tufin USP. And then on the top here, this is the vulnerability management scan result. So you can see I got a score of 6.7, right? The severity level is high. If I want to view the full report, you know, if this is connected to my vulnerability assessment tools, I'll be able to pull that report in. So you can see this is one good example of, you know, running through a full integration with your vulnerability scan solution that you have in your network environment, and then Tufin is going to run that check, right? Let me try to manually run design over here and see whether it works for this one. So this one said that I'm going to add all these rules on all these devices over here. So let's run this and click on design. This is one example where we can also create the design step to be a manual step instead of running it as an automated step. So when I run it as a design as a manual step, I can just simply click on this design button, right? Tufin is going to run the analysis. It's going to show me the result. And this one is much faster because of it was a rule that was created some time ago. So probably it has the results already. So you can see now I can click over here. It tells me for my checkpoint firewall, I need to add all these objects over here. And then it said create this new rule as the last rule. So what Tufin did was that we actually analyzed the firewall rules, and we didn't find any matching rules on the firewall. So we look at, after we design the rule, we tell user, this is where we recommend. So I can actually click on view rule button to have a preview on how the rule is going to look like on the firewall. So you can see right now from this IP to all this IP address and all these services that I want,
right? Anything that is in this URL, the URL interface here means that I can actually change it. So maybe I want to have a proper object naming, right? I can create this. I'm going to call this Henry server. Sorry, let me update that. And then I'll update the other one. Let's call this demo server 1. So now I've updated. When I click on view rule, you can actually see the design will be Henry server to demo server 1, right? And everything, if everything is fine, then I will click on the update policy button. So when I click on the update policy button, that means I will want Tufin to push this configuration change down to the firewall for me. I don't have to manually go to the firewall to make a change, right? So this is also part of the automation process, right? So you can see for the automation process, what Tufin does is that we can do 4 things, right? We do we perform the identification of the firewall. We run the compliance check for the user, right? We do the rule design. And then the last step is to automatically provision the rule down to the firewall. That's basically what secure change can actually perform for us, right? In terms of automation. All right. So, so far, what you have seen is that I've shown everything that's on the firewall, right? I want to touch a little bit on cloud, right? Cloud is a next big thing. You know, a lot of customers today having cloud in their network environment, and managing security policies in the cloud environment is extremely challenging for the traditional firewall team. So in the Tufin solution, Secure Track, Secure Track, Secure Change, we support automation for Microsoft Azure, for AWS. So you can actually see if I come into the Tufin solution over here on the Secure Track solution over here, right? I can actually look at my security group policies. So I can come inside here. You'll be able to see, let me find my AWS over here. Right. So this is all my AWS. Right. And we're able to view the security group policies that's defined in the VPC. So you can see right now, I can click over here, I can see all these different security group policies. Likewise, for Microsoft Azure, we'll be able to look at all the network security group that's defined in the Azure, right? So this will work hand in hand with the network topologies, right? So if I go into my network topologies in Secure Track itself, I'll be able to do like, let's find my Azure firewall. Sorry, the security group is defined. So I can see this is my Azure. You show me how the connection is in my Azure. So I can do my analysis for north-south, for my east-west, if I've actually defined the connectivity properly in my topology map, all right? But in terms of compliance, right, security group policies will be, the compliance will be very, very different from what we have seen in unified security policies. Unified security policies is using IP addresses for doing compliance check, right? But we know for cloud, a lot of this definition in cloud is using tags. So users can, the cloud admin could create tags in their security groups and say that, I want to allow this tag to another tag. So by using compliance policies cannot enforce that in the environment. So in order for us to see that, what we have is that we have another module called the Secure Cloud module, right? So what is nice with the Secure Cloud modules is that you actually manage the security, you look at the security group policies, you also look at it does have support for the native firewalls policies that's been defined in your AWS or Azure. So this is the dashboard here, for example, where I can actually see, for my public cloud, you can see for Secure Cloud, we actually support two different platforms, right? The public cloud platform and the Kubernetes platform. So if you are into containers, right, we can also use the Secure Clouds to monitor your containers environment.
right? Today, I'm just going to focus purely on the public cloud. I'm going to show you guys, how we can actually easily define compliance policy for cloud. So you can see when we onboard the cloud solution in your cloud environment, your AWS, your Azure environment into secure cloud, right? Tufin can actually analyze and show us information like this. It shows us like, risky ports that's been detected, how many risky ports that was identified in all your security group policies. These are all defined, users can actually define them, right? I can also look at permissive access. I can look at, the tag usage. I can look at policy violation. This policy violation here means that the compliance policies that the administrator has defined. And I'm going to show you how we can easily define the compliance policies for our cloud environment, right? But before I do that, I want to show you what kind of visibility that we provide for users in terms of cloud. So I can click on the application graph over here. Oops, sorry. Let me log in again. So I click on the application graph, right? It shows me how all my cloud asset is connected to one another. So you can see down here, I have all my different assets. I can click on any one of them. It will show me the information. Like for example, if I click on my analytics here, right? This application called analytics, right? You say that there's no exposure to internet, which is good, right? I can see all this tagging that was actually defined, right? This is in the region of Europe, right? It's my application for analytics. So what is nice over here is that when Secure Cloud look at all your cloud environment and if we find any issue, we're going to highlight them. So you can see all this thing that is red in color, right? Means that we actually found some issue on the security group policies that's been defined in your cloud environment. So when I select this one here, for example, it tells me, I have a policy violation, right? This is not covered by the compliance policy that we have defined, right? Also, over here, we found that there are some risky ports, right? There are some security group, the security group policies allowing TCP/ADs, allowing Telnet into the environment. And these are all the tagging. So if I want to look at the details, I want to check the details. What I need to do is just double click on it, right? Click on it, go in. Now it's going to drill in further and tells me, the breakdown of all these different things that was defined. So let's look at my web service over here, right? I have 3 web servers, right? It tells me that, okay, all these 3 web servers has internet exposure. Let's look at this logging server over here, right? It tells me this one have permissive access because the source was set as any, right? Over here, this one has internet exposure. And this guy was, this CRM DB was not covered by the policy. So imagine I'm trying to build the compliance policies and it tells me that this is not covered in my compliance policy. So what I can do now is I can click on that, drill in. I can see all the details. I can see, right, this particular instance is on AWS, right? It's running this database SQL, my SQL 8.0.23 over here. Right, I can look at the server name, the IP address, if it has, all the details I can actually find over here. But what I'm interested in is right now is to look at the rules. So I can look at this rule over here. You say that, the rules specify that, well, there's a security DB, security group that's been defined. And you actually say that from this IP to this destination, security-DB, which is a tag, right? I also have this tag here called security app to security DB. Right, TCP 3306 allowed. So what Tufin is telling me right now is that this rule is currently having a violation because it's not in my policy. So I can click on this asset policy over here. It will actually try to match all the compliance policies that we have specified and tells us where this, whether this rule was in the compliance policy or not. So right now it tells me we cannot find a compliance policy. Let me show you what I have already defined in my policies here. Right, I can go into my cloud policies. You can actually see these are all my whitelisted rules. That means I define these are the rules that we specifically wanted to allow in my cloud environment. So just now that rule was not in this list. So this is where now the security admin can decide.
do we want to allow that specific rule, right? Maybe because in the cloud environment, the security group policies can be very dynamic, right? The team may be building a new instances, and then they're using existing security group policies, or they may create a brand new security group policy. So it's very challenging for the security administrator to enforce a compliance. So what is nice with the secure cloud is that now Tufin is constantly monitoring your cloud environment. All right. Every time a new security group policies is being created, we will look at the security group policies. We'll compare with all the policies rules that we have in our database, right? To say that, whether is this allowed or not. So if that rule was created, but it's not in my compliance or my whitelist over here, what the firewall administrator, not the firewall, the security administrator can do is that I can go back and review those information. So just now, let's go back to just now the resource. I'm going to go my CRM server. I think it's this server here. Let's look at this. Yeah. So CRMDB. I look at this rule now. So after I check, I found that, okay, this is a valid application, for example, right? The application team has put in all their paperwork, they have submit all their access requests, and we need this to be authorized. So now what I can do here is I can simply come to the system, click over here, and say that I want to add this to my cloud policy. So when I click on this, add this to my cloud policy, it creates the template for me. Right, I can modify them accordingly, right? Maybe if I have additional text that I want to allow, if not, I just create that, save it. And now this new cloud policies is being updated into my whitelist cloud policy over here. So if I come inside here, right, let's check. It should be here. Let's see whether did I save it earlier. So this is an example of how easy it is. Yeah, it went in. So you can actually see the exclamation mark disappear from the list. So we actually said that, all right, this we have whitelisted already. All right. What happened to the other servers? Like down here, there's app server over here. Now I can also see what is the problem with this rule. Right. I say that there's a risky port. The permissive is a permissive access because the source is set to any. So again, I can look at the security group policies. I can see this is the rule over here. So what I can do here is that, for overly permissive rule or risky port that has been identified, because we already specified that this port is a risky port and we do not want to allow in my environment. So what I can do is if I review and this is something that, is a special case, we want to allow that, I can say I want to add it as an exception. So I will not be I cannot whitelist that because this is already in my predefined list of a risky port. But I can still do is I can actually add the exception to it, right? Or in the worst case, if after the security team identify that this rule shouldn't be in the cloud environment, so we have two options. The security team can inform the cloud team to tell them that please go into your cloud configuration and remove this rule from your security group. Or alternatively, what I will do is I will just come inside here, click on this button to delete the rule from cloud. All right. So, this with the Tufin, Secure Track, Secure Change, and Secure Cloud, you can actually see it actually does a lot of things to help the security teams, the firewall admin teams, the cloud teams to manage their security rule, their security policy more effectively in the environment, right? Through automation, you can use it to do a rule design, right? We can get Tufin to create rule for Azure, for AWS. We can update the rules to the firewalls. You can actually run the compliance check for the rules for all the on-prem firewalls. Not even on-prem firewall, the vendors firewalls that's in the cloud, we can also support that. Or get Tufin to look at the security group policies that's in your cloud. All right. So that is the demo session I have for the Tufin solution. Okay. Hi, Henry. Yes. I think I have the question on Yeah. the how to Tufin certify with the Huawei or not. I'm not sure that Huawei firewall or Huawei cloud, right? In the question.
Yeah, so right now we don't have support for Huawei. We are trying to work with Huawei to have an integration. Hopefully we can see this in the near future. Okay, so how many firewall vendor that Tufin support right now? Oh, okay. So let me show you the list of supported vendors. All right, so in this screen, you'll be able to see we support all the major firewalls vendors like Checkpoint, Palo Alto, Fortinet, Cisco, Juniper firewalls, right? And then for cloud itself, we have support for AWS, we have support for Microsoft Azure. There are some additional, like for example, you can see down here, there's a F5 or Blue Code. The F5 and Blue Code is more on what in Tufin we call visibility. That means we are just looking at the configuration of the devices. There's no automation support for these devices. Right. There's also for NSX, that's for SDDC environment. We have support for Cisco ACI and for for VMware NSX. So ACI and NSX are supported for automation. That means we can actually design rule for the ACI and push it to the ACI environment, or we can actually push rule to the NSX environment. Okay, thank you. Right. Thank you, Kun Henry and Harris as well. ครับต่อไปก็เราจะมาเซสชันของ wrap up นะครับถ้ามีคำถามก็สามารถถามใน Q&A หรือในแชทเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปจะเป็นคุณต่อพงศ์นะครับ Development Manager ครับเราจะเข้ามา wrap up session กันนิดนึงครับ Thank you, Henry, for wonderful demonstration. That awesome. สำหรับเนื้อหาของผมนะครับก็จะเป็นสรุปเนื้อหาที่ทางvendor ทาง Tufin แล้วก็ทางพี่แปงนะฮะได้พูดไปเมื่อตอนเช้านะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมต่อพงษ์เทพพันธ์คุณงามนะครับก็เริ่มด้วยสไลด์นี้ก่อนนะครับเมื่อสักครู่นะครับฟังเฮนรี่ได้พูดถึงความสามารถของตัว Tufin ไปแล้วนะครับผมอยากจะเปรียบเทียบให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับว่าไอ้สินค้าตัวนี้ถ้ามองให้เห็นในมุมที่ง่ายขึ้นนะครับตัวนี้มันจะทำหน้าที่เป็นอะไรนะฮะก็เหมือนเป็นวัทยากรนะครับแล้วก็ไฟวอลทุกตัวที่อยู่ในระบบเนี่ยก็จะเป็นนักดนตรีนะฮะซึ่งนักดนตรีเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะฮะบางคนก็เล่นไวโอลินบางคนเล่นเชลโลบางคนเล่นฟลุตอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มาจากที่แตกต่างกันนะครับบางคนมาจากอเมริกาบางคนมาจากญี่ปุ่นบางคนมาจากยุโรปนะฮะพูดภาษาที่แตกต่างกันนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราจะให้วงดนตรีทั้งวงเนี่ยที่เป็นวงออร์เคสตราใหญ่ๆเนี่ยหรือเป็นไฟวอลวงใหญ่ๆเนี่ยทำงานร่วมกันนะฮะเล่นดนตรีไปไม่ผิดคีย์ไม่ผิดโน้ตวิธีการแบบนี้มันค่อนข้างยุ่งยากสำหรับแอดมินนะครับถ้าเกิดต้องบริหารด้วยแมนนวลนะฮะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยนะฮะเพราะฉะนั้นตัว Tufin เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นวัทยากรให้นะเป็นคนคอยดูกำกับดูว่าใครเล่นผิดโน้ตเล่นผิดคีย์บ้างก็พยายามปรับแต่งให้มันอยู่ในจังหวะในคีย์ที่กำหนดไว้นะทำให้ไฟวอลที่มาจากหลากหลายยี่ห้อหลากหลายประเทศหลากหลายเทคโนโลยีสามารถคุยกันรู้เรื่องได้นะทำงานร่วมกันได้นะซึ่งตัว Tufin เองเนี่ยถ้าเมื่อสักครู่ฟังไปเนี่ยก็จะมีหลากหลายproduct นะฮะตั้งแต่ Secure Track Secure Change Secure Apps แล้วก็ Secure Cloud นะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ประกอบร่างเป็นโซลูชันที่ทำเรื่อง Orchestration Suite นะฮะก็สามารถใช้งานร่วมกับIT Operation ก็ได้นะครับกับทีม DevOps ที่ทำเรื่อง Application Development ก็ได้แล้วก็สามารถไปต่อยอดในระดับที่เป็น Cloud ได้ไม่ว่าจะเป็นPublic Cloud Private Cloud หรือ Hybrid Cloud เองก็แล้วแต่นะฮะหรือแม้กระทั่งพวก Kubernetes ที่เป็นพวก Container นะครับผมขออนุญาต
ซ้ำอีกทีนะครับแต่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ดูแล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะฮะก็ Secure Track นะฮะก็ตัวเขาเองเนี่ยเขาจะมีความสามารถที่ทำหน้าที่เป็น Firewall หรือ Security Policy Management นะครับตัวนี้เขาจะมีความสามารถเรื่องอะไรก็แรกสุดก็คือสร้างทัศนวิสัยนะฮะแล้วก็ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ Firewall นะการสร้างทัศนวิสัยก็คือการทำให้มันมองเห็นนะฮะทำให้เห็นว่าอุปกรณ์ Firewall หรือระบบเน็ตเวิร์กที่มีการไหลของข้อมูลจากอุปกรณ์ปลายทางต้นทางไปที่ปลายทางเนี่ยมันผ่านจุดไหนบ้างนะเพราะฉะนั้นการมองเห็นเนี่ยมันถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะระบบ Security ที่ดีเนี่ยมันต้องมองเห็นก่อนนะก่อนที่จะไปควบคุมไปดูแลบริหารจัดการได้นะอันนี้นอกจากมองเห็นแล้วเนี่ยเขาสามารถไปปรับเปลี่ยนนะฮะพวก security rule นะฮะผ่านพวก secure change ได้นะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อให้เห็นความเสี่ยงในระบบของเรานะครับซึ่งวิธีการแบบนี้จะทำให้คนที่ทำหน้าที่เป็นแอดมินเนี่ยเขาเข้าใจนะในระบบ security ของเขาได้ชัดเจนขึ้นนะเห็นเป็นภาพใหญ่ขึ้นนะถัดมาคือเรื่องกำหนดนโยบายการรักษาความปลอดภัยนะแล้วก็บริหารจัดการแบบรวมศูนย์อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะเป็นฟีเจอร์อันหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเวลาเราบริหารจัดการอะไรที่มันมีอุปกรณ์เยอะแยะนะมีส่วนประกอบเยอะแยะเนี่ยถ้าอะไรนี้ที่มันไม่ใช่เป็น centralized นะฮะไม่ได้เป็นรวมศูนย์เนี่ยมันจะยุ่งยากมากนะฮะเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้จะทำให้การทำงานเนี่ยมันสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่เป็นปัญหากับคนทำงานนะฮะเวลา Firewall มันทำงานมันก็จะทำงานประสานกันไปนะครับถัดมาก็คือเขาสามารถตรวจสอบแล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับนะฮะพวกมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะเป็น real time ด้วยนะเมื่อกี้ฟังคุณเฮนรี่เดโมให้ดูนะเรามีพวกมาตรฐานที่เป็นพวกมาตรฐานอุตสาหกรรมนะฮะพวก ISO พวก PCI พวก SOC อะไรพวก HIPAA อะไรพวกเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าของเราเนี่ยต้องการ comply เรื่องมาตรฐานตรงส่วนไหนนะถัดมาก็เป็นเรื่องการบริหารจัดการอุปกรณ์ Firewall นะฮะให้ตรงกับมาตรฐานรักษาความปลอดภัยขององค์กรนะฮะเพราะบางองค์กรเนี่ยเขาก็จะมีนะฮะพวก Firewall rules นะฮะหรือพวกนโยบายการรักษาความปลอดภัยทางด้านเน็ตเวิร์กเนี่ยที่แตกต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นการทำให้การบริหารจัดการเรื่อง Firewall นะฮะที่มีความแตกต่างกันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะถัดมาก็คือคอยตรวจสอบนะฮะแล้วก็แก้ไขปัญหาการเชื่อมต่อข้อมูลที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเวลาเรา implement เรื่อง Firewall เนี่ยส่วนใหญ่จะมีประเด็นเรื่องความยากนะเพราะว่าเวลากำหนดเรื่อง rules นะพวก Firewall rules บางครั้งเนี่ยมันมีผลกระทบกับการใช้งานเรื่องแอปพลิเคชันเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีผลกระทบกับเรื่องธุรกิจของลูกค้าเรานะครับอันถัดมาก็คือคอยเฝ้าดูนะเฝ้าดูติดตามนะการทำงานของพวกอุปกรณ์ Firewall ไม่ให้ทำงานนอกเหนือจากนโยบายที่กำหนดนะพวกนี้ก็จะมีความสำคัญเช่นเดียวกันตรงที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แอดมินมีการไปปรับเปลี่ยนนะพวกrules ต่างๆของ Firewall เนี่ยบางครั้งถ้าเกิดเราไม่ดูให้ดีนะไม่มี tools ในการช่วยมอนิเตอร์ส่วนนี้นะมันก็จะกลายเป็นความเสี่ยงเป็นช่องโหว่ของระบบนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีกฎหมายใหม่ที่กำลังจะบังคับใช้ภายในปีหน้านี้แล้วนะซึ่งเลื่อนมา2 ปีแล้วก็คือ PDPA นะฮะอันนี้ถ้าเกิดมีการล่วไหลจากข้อมูลของระบบลูกค้าเราอันนี้มันก็จะเป็นข้อสำคัญที่ลูกค้าเราจะต้องคอนเซิร์นนะครับคราวนี้มาพูดถึงตัว Secure Change นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเป็น Secure Track ก็คือส่วนใหญ่ก็คือดูเรื่อง visibility นะมีความสามารถในการมองเห็นนะฮะแล้วก็ติดตามนะแต่ Secure Change เนี่ยจะเพิ่มความสามารถก็คือเขาสามารถไปควบคุมการเปลี่ยนแปลงนะก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะการรักษาความปลอดภัยของพวกเน็ตเวิร์กเนี่ยแล้วก็ทำอย่างอัตโนมัติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะช่วยลดภาระของเจ้าหน้าที่แอดมินนะฮะทำให้ระบบ Security ของลูกค้าเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแทนที่จะต้องพึ่งพาคนซึ่ง
การทำงานของคนเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าบางครั้งเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดได้นะเพราะฉะนั้นการใช้ tools อะไรที่มันทำงานโดยอัตโนมัติก็จะลดความเสี่ยงเรื่องพวกนี้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเขามีความสามารถในการตรวจสอบนะครับแล้วก็ประเมินความเสี่ยงได้นะเพราะว่าเขาสามารถไปอินทิเกรตกับพวกซอฟต์แวร์ที่เป็นหรือโซลูชันที่เป็นพวก vulnerability assessment นะครับเพื่อให้มันตรงตามมาตรฐานความปลอดภัยที่กำหนดไว้นะอย่างเช่นอะไรครับเกิดลูกค้าเราจำเป็นต้องใช้พวกมาตรฐานพวก PCI พวก SOX พวก DSS อะไรต่างๆนะตัว Secure Chain ร่วมกับพวก VA เขาก็จะช่วยมอนิเตอร์ให้คอยตรวจสอบให้แล้วก็คอยปรับเปลี่ยนให้ตรงตามนโยบายนะครับในขณะเดียวกันก็คอยตรวจสอบนะฮะ ไม่ให้มันมีการปรับเปลี่ยนนอกเหนือนโยบายที่กำหนดไว้นะฮะอย่างเช่นกรณี rules ที่มันซ้ำซ้อนกันนะฮะมีการ create firewall rule ที่นอกจากซ้ำซ้อนกันแล้วบางครั้งอุปกรณ์ที่ลูกค้าเราเลิกใช้งานนะอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ยกเลิกไปนะแอปบางตัวยกเลิกไปแต่ปรากฏว่าไม่มีการปรับเปลี่ยน firewall นะฮะลบ rules ตัวนั้นออกนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นช่องโหว่ของระบบนะครับถัดมาเขาจะมีความสามารถในการทำเรื่อง workflow นะฮะที่มีความยืดหยุ่นนะเมื่อสักครู่ก็จะเห็นในเดโมไปแล้วนะว่าเรามีความสามารถในการปรับเปลี่ยน workflow ให้มันตรงกับความต้องการของธุรกิจของลูกค้าได้นะฮะอย่างเช่นอะไรครับเกิดลูกค้าเราเนี่ยมีระบบพวก ITSM นะพวกมี ServiceNow นะฮะหรือพวกvulnerability assessment นะครับเราสามารถไปอินทิเกรตกับอุปกรณ์หรือพวกโซลูชันลักษณะแบบนั้นได้ด้วยนะแล้วก็สามารถลบพวกไฟวอลที่ไม่ได้ใช้งานนะอย่างอัตโนมัติด้วยนะอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าเกิดมีไฟวอลบางตัวเลิกใช้งานไปแล้วนะแล้วก็หรือพวกเซิร์ฟเวอร์บางตัวเลิกใช้งานไปแล้วพวกนี้ควรจะลบออกไปจากระบบนะเพราะว่าเก็บไว้มันก็จะกลายเป็นช่องโหว่ไปนะสนับสนุนกับการทำงานที่กับไฟวอลที่หลากหลายผู้ผลิตนะเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปนะบางยี่ห้อนะเขาก็จะมีความเก่งคนละด้านนะเพราะฉะนั้นลูกค้าเราบางทีเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นลักษณะเป็นhomogeneous firewall นะมันจะเป็นพวกfirewall ลูกผสมนะมาจากหลากหลายยี่ห้อนะเพราะฉะนั้นทำยังไงให้มันสามารถทำงานร่วมกันได้นะก็สามารถใช้พวกsecure chain เนี่ยเข้าไปจัดการได้นะครับถัดมานะครับกรณี Secure App นะครับกรณี Secure App เนี่ยก็จะมองลงลึกในระดับที่เป็นแอปพลิเคชันนะเพราะฉะนั้นความสามารถของเขาก็คือเขาสามารถตรวจพบการเชื่อมต่อของตัวแอปพลิเคชันโดยอัตโนมัตินะเมื่อสักครู่ก็เห็นทางเฮนรี่นะโชว์ให้ดูแล้วนะถ้ามองง่ายๆเหมือนกับพวก Google Maps นะฮะก็คือเราสามารถลากการเชื่อมต่อนะจากต้นทางไปจุดปลายทางเนี่ยแล้วตัว Secure App เนี่ยสามารถหาเส้นทางที่มันเหมาะสมที่สุดนะที่มันมีระดับความปลอดภัยที่มากที่สุดให้โดยอัตโนมัตินะครับอันถัดมาคือบริหารจัดการการเชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชันได้ด้วยนะเพราะว่าเวลาเราใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยแน่นอนครับว่าบางทีเนี่ยไม่ใช่เป็นแอปเดียวๆนะเราจำเป็นต้องเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันหลายๆตัวนะเพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อกันระหว่างแอปนะถ้าเราทำให้ไม่ดีนะระบบ security เราไม่ดีมันก็จะกลายเป็นช่องโหว่ของระบบไปนะฮะเพราะฉะนั้น Secure App ก็จะมาช่วยเรื่องพวกนี้ให้นะฮะถัดมาก็คือคอยแก้ไขปรับปรุงนโยบายการรักษาความปลอดภัยอย่างอัตโนมัตินะก็เมื่อสักครู่ที่เกินไปนะครับระบบของลูกค้าเราเนี่ยส่วนใหญ่ไม่อยู่นิ่งๆนะเพราะว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะเดี๋ยวมีเพิ่มแอปนู้นเพิ่มแอปนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดระบบ security ไม่มีการปรับเปลี่ยนตามนะฮะพวกนี้ก็จะกลายเป็นระบบของระบบเป็นช่องโหว่ของระบบไปเป็นความเสี่ยงของระบบไปนะฮะเพราะฉะนั้นนอกจากปรับเปลี่ยนแล้วนะเขายังสามารถไปอินทิเกรตกับพวก ITSM พวกการเปิด ticket นะทำเรื่อง change request อะไรต่างๆนะฮะได้ด้วยนะฮะถัดมาก็คือมีความสามารถในการมองเห็นในลักษณะที่เป็น real time นะแล้วก็ควบคุมการไหลของข้อมูลในทุกแอปพลิเคชันนะครับเพราะฉะนั้นแอปหนึ่งที่มีการไหลจากช่องทางอย่างเช่นเป็น VM หรือเป็น Kubernetes ที่เป็นลักษณะเป็น
west to east นะฮะไม่ใช่เป็นการทำงานที่มันnorth to east ที่เป็น firewall ปกตินะฮะตัว Secure App เนี่ยก็สามารถไปควบคุมในลักษณะที่เป็นrules ในลักษณะแบบนั้นได้นะครับอีกอันก็คือเขามีความสามารถในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของทีมงานอันนี้หมายความว่าไงครับก็คือหมายความว่าแทนที่จำเป็นต้องไปใช้นะฮะทีมงานหลายๆทีมนะเพราะว่าเวลาเราทำงานกับระดับที่เป็นแอปพลิเคชันเนี่ยจำเป็นต้องใช้หลายๆทีมนะฮะทำงานร่วมกันอย่างเช่นทีม Network ทีม Security ทีม Application นะฮะกว่าจะประสานงานกันนะฮะก็ใช้เวลาค่อนข้างสูงแล้วก็บางครั้งอาจจะมีความขัดแย้งกันระหว่างทีมงานด้วยนะเพราะฉะนั้นการใช้ tools ที่เป็นตัวกลางเนี่ยมันสามารถให้ทีมงานนะอย่างเช่นทีม Application เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องไปพึ่งทีม Network หรือทีม Security ได้เลยนะเขาสามารถ enforce เรื่องพวกsecurity policy เนี่ยจากทีมของเขาได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะลดเรื่องแรงเสียดทานพวกนี้ลงนะครับสุดท้ายนะครับก็คือตัว Secure Cloud นะฮะเมื่อสักครู่ก็ดูเดโมไปนะก็มีความเก่งนะครับว่าเขาสามารถไปอินทิเกรตกับ Cloud ที่เป็น Public Cloud อย่างเช่นพวก AWS หรือพวก Azure ได้นะฮะหรือแม้กระทั่งนะพวก Kubernetes Cluster นะครับพวกคอนเทนเนอร์ต่างๆนะฮะในขณะเดียวกันก็สามารถ support ในลักษณะที่เป็น Hybrid Cloud ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดลูกค้าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ที่เป็นIT Data Center ของตัวเองนะครับมีความสามารถในการวางกรอบนโยบายเรื่อง Security อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะเมื่อสักครู่มีการเกริ่นไปนะครับทำเรื่องNetwork Segmentation นะครับหรือ Micro Segmentation นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถึงแม้นะครับอุปกรณ์จะไปต่อใน Network เดียวกันแต่ไม่ควรจะเชื่อใจระหว่างอุปกรณ์นะฮะกับอุปกรณ์ใหม่ที่ต่อเข้ามาในระบบนะเพราะว่าพวกนี้มันจะมีความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นโซลูชันพวก Zero Trust เนี่ยอันนี้จำเป็นต้องใช้พวก Micro Segmentation มาช่วยนะเพราะฉะนั้นตัว Secure Cloud เนี่ยก็จะทำให้การทำเรื่อง Micro Segmentation เนี่ยทำได้มีประสิทธิภาพมากกว่าถัดมาก็คือรักษานโยบายเรื่อง Security ให้ตรงตามมาตรฐานอย่างต่อเนื่องนะครับลูกค้าเราอย่างที่บอกนะว่าบางครั้งเนี่ยอุตสาหกรรมของลูกค้าเรานะจำเป็นต้อง comply เรื่องcompliance ต่างๆนะเพราะฉะนั้นตัว Secure Cloud เนี่ยสามารถดูแลบริหารจัดการเรื่อง compliance ตรงนี้ให้ได้นะฮะไม่ว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะอยู่ on premise บางส่วนจะไปอยู่บน cloud เองก็แล้วแต่นะดังนั้นเวลาการส่ง alert หรือ alarm อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถส่งไปที่ผู้ดูแลได้ทันทีนะฮะโดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่านนะฮะเวนเดอร์ของยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะโดยเฉพาะสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องบรรลุเป้าหมายเรื่อง Security โดยไม่มีผลกระทบทางด้านธุรกิจนะอันนี้คือหมายความว่ายังไงก็คือเวลาเราทำเรื่องsecurity เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการ comply นะฮะแล้วมีเรื่องกรอบนโยบายของเรื่อง security เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเวลา implement เนี่ยค่อนข้างยาวนานนะครับแล้วยิ่งไปบางส่วนเนี่ยไปขึ้น public cloud ด้วยนะฮะดังนั้นจะมีความซับซ้อนเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะเพราะฉะนั้นตัว Secure Cloud เนี่ยก็จะมาช่วยตรงจุดนี้ให้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้การทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้นนะเราสามารถมองเห็นภาพรวมนะไม่ว่าจะเป็นon-prem หรือ on-cloud หรือเป็น hybrid cloud เองก็แล้วแต่นะฮะสามารถเป็นเห็นภาพรวมของระบบ security ทั้งหมดนะฮะก็อันนี้จะเป็นสรุปเนื้อหาคร่าวๆนะครับสำหรับสินค้า Tufin สำหรับวันนี้นะครับอันนี้ท่านใดยังมีคำถามอยู่นะครับท่านสามารถส่งคำถามมายังแชทบ็อกซ์นะฮะหรือทาง Q&A ได้นะครับเราจะมีทีมงานตอบคำถามไว้ให้นะครับขออนุญาตส่งคืนเซสชันให้กับทางพี่แปงนะครับว่าถัดไปจะมีลำดับถัดไปอะไรนะครับ Henry, I think I have a lot of question on the certify on the firewall. Can you have the slide again? Because they ask for some for Sonic Wall.
Yeah, we have no support for Yep. Sonic Boom. Yes. โอเคนะครับก็ตอนนี้ไม่ได้ support ในส่วนของ สั่ง for soul for Sonic Wall นะครับอันนี้คือ list นะครับที่มีอยู่ก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่Firewall ที่เราจะเห็นอยู่ตามลูกค้าทั่วไปนะครับมีคำถามหนึ่งนะครับว่าTufin มีเขาเรียกว่าอะไรมีขายในเมืองไทยแล้วหรือยังนะครับก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่เมื่อตอนต้นเซสชันที่พี่บอกมี 2,000 Account ที่เขาใช้ Tufin อยู่ทั่วโลกนะครับในเมืองไทยก็ Big Bank ต่างๆก็ 3-4 แบงก์ละที่ใช้ Tufin อยู่นะครับแล้วก็มี Insurance นะครับที่ใช้อยู่ส่วนใหญ่จะเป็น FSI นะครับที่ใช้ Tufin อยู่นะครับนะครับถ้ามีคำถามก็ยังพอมีเวลานะครับแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่จนท้ายเซสชันนะครับเราไม่ลืมนะครับเดี๋ยวเราจะมีLucky Draw นะครับแต่ว่าในผลของการประกาศผลของผู้โชคดีนะครับของ Lucky Draw เนี่ยเราจะประกาศผลทาง Facebook Page SiS Distribution Thailand นะครับไม่แน่ใจว่ามีคนเคยเข้ามาหรือยังนะครับลองเข้าไปคลิกไลค์ครับใน Facebook ของเรานะครับจะมีข้อมูลของ Product แล้วก็สินค้า Solution ต่างๆนะครับของ SiS นะครับเราจะประกาศผลในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 4 โมงเย็นนะครับคอยติดตามชมนะครับสำหรับท่านที่อยู่จนถึงท้ายเซสชันของเรานะครับถ้ามีคำถามยังไงเนี่ยทางเรานะครับ SiS นะครับก็ต้องบอกว่าเรามีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีมซัพพอร์ตนะครับ Pre-sale นะครับหรือแม้กระทั่งการทำเรื่องของที่เดโมให้เห็นนะครับที่ทางคุณเฮนรี่ก็ทำนะครับหรือว่าอาจจะทำให้ทางทีมซัพพอร์ตของทาง Tufin จะช่วยซัพพอร์ตของเรานะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับทาง SiS นะครับในปัจจุบันนะครับthank you คุณ Henry and Harris as well to join our session today No problem. Thank you. My pleasure. My pleasure. yeah okay ครับผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับยังไงก็รับชมในส่วนของเว็บบินาร์ของเราในทุกๆเซสชันต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ